Udah kredit. Emang kenapa ada si Ujang? Emang bener suara dia itu? Hah? Bener lah. Ikutan, emang gua namanya Nyai. Punya, gua punya. Lah, lu pada kemana? Sini aja dulu. Lu ngapa sih? Ngapa begitu? Lu Kenapa begitu? Ini si pada begitu. Mana? Emang Euleuh, ieu teh si Po Neneng jeung Po Emra di dieu. Keur naraon mah kan dua-duaan di dieu. Lu, Jang. Kapan Ngapain lagi? Tadi saya teh dua-duaan ke rumah Po Emon nggak ada, ke rumah Po Neneng nggak ada. Taunya mah malah ada di sini dua-duanya. Alhamdulillah akhirnya saya teh ketemu mereka kalian berdua. Ini si Neneng nih, gue pengen berak ikut-ikutan aja. Mau nyaberak dua-duaan atuh. Nah, mau sabar aja, makanya lu jangan bandel. Lagi repot. Ngantuk deh yuk, ah, tidur aja. Iya. Tidur sana dah. Itu gue yang emang aja deh. Yaudah kalau gitu Tidur. tidur dah Gua ya. tidur dah ya. Kok mau pulang dah ya? Dah, ya. Jangan kemana-mana udah tidur. Ya, Yaudah. Kalau tidur merem ya, Tong ya. Ya, iya merem, mau tidur. Ladies and gentlemen, pencinta YouTube dimanapun Anda berada, this is your Moyah Maya flight attendant speaking. Sebentar lagi Anda akan menyaksikan keluarga Moyah Maya. Diharapkan untuk pencet tombol subscribe dan lonceng. Kami segenap keluarga Moyah Maya mengucapkan terima kasih dan selamat menyaksikan. Assalamualaikum. Bunda. Bun, assalamualaikum. Assalamualaikum Bunda. Si Ujang kredit suaranya. Udah kredit. Emang kenapa ada si Ujang? Emang bener suara dia itu? Hah? Bener lah. Ikutan, emang gua namanya Nyai. Punya, gua punya. Lah, lu pada kemana? Sini aja dulu. Lu ngapa sih? Ngapa begitu? Lu Kenapa begitu? When I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, begging my bitch, give me everyone's favorite girl. So take it. Si pada begitu. Mana? Emang Lu ngapain lu? gua pengen berak, gua pengen berak gua. Aduh, ya teh kamarana nyarang pisan. Kayaknya teh nggak ada orang di dalam rumah ini. Tapi di sana kayak ada suara loba jalma gitu tah. Apa di dari itu nya? Oh, itu segala mah rame pisan. Assalamualaikum. Kita si Ujang. Ujang mana ya? Oh, belum tidur kali ya? Iya Bunda, ayah Bunda nate. Oh, asup wae tuh. Sok atuh ya. Saya masuk aja tuh jadinya ya. Ya, masuk aja, masuk. Oh iya. Assalamualaikum. Salam. Aduh. Ini teh pada kemana ya bundanya ada? Saya mau nagih kredit Siapa, biasa. Pononan Bunda. Pononon kemana? Nggak ada. Dia mah lagi ke rumah mamanya. Oh gitu. Oh, lagi. Aduh, ulu kumaha ya jadi saya teh mau nagih ke siapa tuh kalau gitu? Kemana ya anaknya juga nggak ada. Oh gitu ya. Mau nagih siapa? Ada, oh ya saya mau kesini mau ke bunda, tapi saya sudah ke rumah Po Neneng, rumah Po siapa itu namanya Po Emon. Pada kagak ada orang-orangnya pada kemana tuh ya? Kemana ya? Tapi tadi saya teh asa-asa dengar suara Po Neneng sama Po Emon di sini gitu. Tapi kenapa cuma kalian berdua aja ada di sini? Apa saya salah dengar gitu ya? Oh, lu nyari Po Emon sama Po Neneng. Kemana ya? Nah, ke daun atau jadi pada diem kayak gini? Po? Apa di sana? Gua minjem gua. Ya, gua minjem gua kelihatan. Ada orang gitu di sana. Nah, sebenarnya itu siapa ya? Kayaknya tuh ada orang di dekat jamban gitu. Siapa di sana ya? Saya samperin aja lah pokoknya. Euleuh, euleuh, si Po Neneng jeung Po Emra di dieu. Lu, Jang. Ngapa gua sih Mon lu salahin? Tadi saya teh dua-duaan ke rumah Po Emon nggak ada, ke rumah Po Neneng nggak ada. Taunya mah malah ada di sini dua-duanya. Alhamdulillah akhirnya saya teh ketemu mereka kalian berdua. Ini si Neneng nih, gue pengen berak ikut-ikutan aja. Mau nyaberak dua-duaan atuh. Ya bisa di sini mah orang lebar. Ya tuh, Pok. Saya kesini mau nagih kredit biasa, alam masih apa utang. Ayo sok kita omongin di sana aja tuh, catatannya juga saya bawa ini. Ini mau ada catatannya ada di saya ini. Jangan di sini juga lu soalnya. Saya taruh dulu ya. Aduh, saya jadi lihat ini teh. Aduh. Oh, lagi ngapain sih? Kita mau Lah, biarin. Disaruh kali bilang. Iya kali saya gua udah bilang. Ini Bang Ujang duduk. Sok atuh. Oke, kesana nih. Iya, dari mana Nyai? Itu Emon. Wah, saya nemuin dia berdua ada di belakang. Pas banget atuh ada Po Neneng sama Po Emon di sini. Ini saya teh bawa catatannya, utang-utang Po Neneng sama Po Emon itu masih ada di saya walaupun saya jarang ke sini ya. Iya. Tapi kan utang namanya juga utangnya tetap ada tuh utang. Ya utang mah harus dibayar atuh. Ya, iya emang Nyai juga nggak tahu. Iya. Si Buddha kan nggak ada nih karena ada berdua, jadi saya mau nagih sama Po Neneng sama Po Emon gimana? Berapa tadi itu jam berapa lagi? Nah kalau Po Neneng mah masih ada 55.000 lagi. 55.000 lagi. Kalau Po Emon masih banyak nih, masih 100.000. Emon banyak amat. Bukannya Nyai waktu itu yang lebaran lu datang malam-malam udah dikasih. Ya itu mah kan catatannya beda lagi atuh, udah saya kurangin kalau nggak percaya mah nih. Sok we atuh dilihat nih tingali we. Ieu catatan lihat di dieu. Ya lu nggak ngerti lah. Dia ngomong apa? Aduh, maksudnya teh ating. Kita di sana ya. Oh iya, kalau misalnya nggak percaya teh, saya punya catatannya lengkapnya Po Emon. Ada yang udah dibayar waktu pas lebaran, udah saya coret tuh. Sekarang teh sisanya ada 100.000 lagi Po Emon ya. Kalau Po Neneng 55.000 lagi. Iya, Empo juga inget emang utangnya, utang Empo ada segitu. Tapi Empo lagi nggak bawa duit ini. Lu ngantongin duit roh. Nih. Agak. Atau gimana kalau kita ke rumah Po Neneng dulu sebentar atuh? Saya udah jauh-jauh dari kampung seberang jalan kaki saya temenin Pak Reres hareudang. Jang. Ini Nyai juga nih seperak juga kagak ngantongin duit acan tuh. Masa Po Emon nggak ngambil uang sama sekali? Lah orang kong lu kagak ada kagak pulang-pulang kong ngetokok di Cibono. Iya. Ya atuh urang hareudang kieu. Cumpo juga belum ada ini lagi. Lagi ngutang. Udah mendat ngutang sih. Yang jeng nawarin. Ya iya sih emang tak beli kebetulan lagi sepi ono. Tonon laki jarang pulang. Jarang pulang. Jadi gimana ini tuh? Ketemu besok aja. Gimana ya? Udah besok aja dah. Besok aja ntar gua jual telur ayam kong dulu dah ya. Jangan sampai tuh besok saya kesini nanti nggak ada lagi ya. Ya udah aja besok ya. Po Emon teh jadi 100.000 deh, tapi bisa dicicil Po Emon ya. Bisa 10.000 dulu boleh. Nah, kalau Po Neneng itu tadi 55.000 lagi. Jadi bisa 5.000 dulu atau bisa 10.000 juga nggak apa-apa. Sama saya mah tenang gue, yang penting mah nyicil benar lu bayar. Nah, itu tah. Ya udah, gua kagak ngerti, kati kutuk lah. Ya iyalah orang dia bahasanya bahasa Sunda. Iya, lu bahasa begitu sih. Orang mah jangan bahasa gitu apa? Ah, ya orang dia orang Sunda. Lu lain lagi aja ngomong. Habis apaan aku juga kagak ngerti dia ngomong bahasanya apa. Ya udah tuh kalau kayak gitu nanti kalau ada Bunda titip pesan juga ya kalau saya teh kesini hari ini. Bunda siapa Bunda? Saya siapa Bunda tuh? Popononon ya? Iya. Bunda. Ntar saya bilangin ya. Iya, Mang ya. Udah kalau gitu ya. Saya pamit atuh kalau gitu ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu kari rok ya bilangin ya. Buset, gua tahu kagak. Tadi si Ani. Lah, gua mau bilang gua kata nggak tahu lu kemana. Kemana mama Emon kemana? Tadi mah gua bilang gini, tadi mah ada, gua bilang lah. Nggak tahu lu pergi kemana. Kali lu bilangin, betis gua pengen ngebet mungkin ngapain gua bilang-bilang bilang si Ujang. Keesokan harinya. Roh, itu bocah, dan kita jaga aja di sini aja. Hari, dia kita jagain aja. Iya, ada emaknya dia bisa selipat-selipat. Emang, kalau nggak ada emaknya, abangnya ada juga kerja nggak pulang-pulang dia. Ya, lagi foto-foto di sono. Besok abangnya pulang. Makanya besok kita amanan dah dikit dah. Ya, namanya kita dititipin sama si Nonon apa namanya orang baik sama kita. Iya, gua mah kan gak enaknya gitu emang juga. Nonon iya dia mah kalau kita anaknya tuh. Kita nggak ada, kita nggak sama dia dapet. Perlu dia nanti. Itu apa? Iya. Neng, apa? Roh. Gua mikir anak-anak udah pada makan belum ya sono ya? Ya, tadi udah kita sediain sono nasi apa semua. Ya. Iya. Kita lihat apa yuk? Kita tempuhin sono yuk. Ayo kita lihat ya. Ayo, udah ntar aja kita nyari fotonya lagi. Ayo kita lihat dulu. Udah, udah yuk. Udah, sambil jalan aja. Bang, kayaknya kenyang banget ya bang ya. Tumben tuh Cia Gabres bener dong nganterin makanannya. Pagi-pagi dia ya, dia tahu takut kita kelaparan kali dia ya. Iya. Takut kegemurit kan rumahnya, soalnya kemarin kita kan masak agak bisa. Iya, sampai berkuar-kuar dia. Nah, kan rumah aja deket sama rumah kita. Ntar kalau kebakaran, Iya. kan rumah aja kan kena. Tumben tuh bang ya Cia Gabres kemana tahu? Iya, belum dateng deh. Ih, bang, ngomong-ngomong hari ngantuk. Iya, habis makan ya kita ngantuk. Iya. Ih. Lah, ada nggak anak di depan dapur lagi duduk kayak Iya, itu dulu masuk lah. Hei, Tong. Lo ngapain tuh? Udah pada makan? Hah? Udah makan belum lu? Udah. Udah makan tong? Belum makan bang. Itu kagak tidur. Hah? Tidur. Ini baru mau tidur. Tidur jangan takut gua mah takut lu ngelayap. Emang. Iya. Iya, Kalau ada mak lu buat nyampe. Eh, boleh duduk ya, Tong? Iya. Ya, duduk ya. Gua duduk ah. Iya. Sini enak nih nyelip sini. Kenyang. Habis Udah kenyang. makan, mau tidur, ngantuk. Pinter namanya. Ya, habis tidur, Tong ya. Tinggal tidur kalau Konde. Oh, bunyi apa itu teh? Lu Non? Iya, Pak Emon. Iya nih anak lu lagi gue jagain. Udah gue udah kasih makan. Nonon. Emang lu tuh di situ lagi ngebantuin malu tah ngeriasin. Iya, kan saya udah WA Po Emon. Kemarin saya udah bilang saya ngerias pengantin. Bantuin. Ya, lu mau ngomong tah sama anak lu? Iya, Po Emon, mana anak-anak? Saya pengen ngomong, Po Emon. Saya kangen sama anak-anak. Iya dah, nih malu ngebel nih. Nih tuh malu tuh. Ada yang ngangkat bang. Tak dulu. Gantian. Halo. Halo, Abang. Abang lagi ngapain sama adek? Ih, emang nggak pulang-pulang ih. Abang kelaparan juga. Dima kan lagi ngebantuin Mas Susi di sini. Kan ada itu Po Emon, Po Neneng sama Po Saro mau suruh masak. Belum dikasih makan. Masa iya lu belum dikasih makan? Coba mana mau tanya adek lu, mana adek? Nih tanya aja adek kalau nggak percaya. Bisa banget bilang sama emak lu kan gua ngasih. Halo, Neng. Udah makan, Neng udah makan. Botok, udah makan anak emak. Tahu nih dia nggak ada yang kita kasih makan. Dikasih makan. Minta sono sama Po Eba, sama Po Eba, sama Po Saro, sama Po Emon, sama Po Neneng gitu. Iya. Neng bandel nggak? Dede bandel nggak? Kagak bandel adek. Ini abang nih jajah mulu nih gerobak katanya. Ini bang. Iya enggak, udah apa pulang mah, nggak ada mah sepi. Iya. Jangan lama-lama ya Maya. Iya, ntar mah kalau udah rapi ya, ntar mah pulang ya Neng ya, jangan nakal ya, pinter ya. Ada bertiga. Nih, Ja kangen nih sama mama nih. Iya, sampein juga, emak juga kangen. Nggak ada yang ngajakin senam katanya. Nanti kalau mau udah pulang, nanti kita senam bareng bilangin ya. Bisik. Mana Neng Poemonnya mau pengen ngomong lagi? Iya, iya. Nih. Nih, apa nyanyi? Iya. Iya, Non. Poemon, emang bener apa itu anak saya belum dikasih makan? Makan, udah makan, udah dengerin anak rumah itu yang paling-paling. Bisa banget tuh anak-anak tuh ngomongnya tuh. Ya udah. Saya belum tahu nih Poemon selesainya kapan nih. Lu pulang kapan? Rapinya kapan nih rumah, ntar kalau udah deket-deket mau pulang, iya, saya telepon Poemon lah, saya kabarin ya. Gua ya. Ya udah Poemon, titip anak-anak dulu ya Poemon ya. Tolong jagain ya, salam buat Po Saro. Iya, Non. Iya. Buat Po Neneng ya. Iya dah. Iya. Assalamualaikum Poemon. Ya lu hati-hati baik-baik sono Non ya. Makasih, maaf kalau anak-anak ngerepotin Poemon. Dah. Kapan pulangnya? Pulangnya. Entah kalau mau pulang telepon lagi. Mama. Oh, sabar aja, makanya lu jangan bandel. Lagi repot. Ngantuk deh yuk, tidur aja. Tidur aja dah. Emang tidur. Yaudah kalau gitu tidur dah ya. Tidur dah ya. Kau mau pulang dah ya. Dah. Ya. Jangan kemana-mana udah tidur. Yaudah. Kalau tidur merem ya Tong ya. Iya merem. Mau tidur mah apa kali? Ya, mau pulang dah, udah malam. Oh, tuh anak udah tanya. Ayo deh. Ya. Di situ yang anteng ya.